مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zina bil 'ilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan berkat rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat beliau kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darin amin. Faslun fi alamati syirk. Qala alaihi salatu wassalam, ya Ali, lil kafiri thalathu alamatin, asyakku fillahi wal bughdu fi ibadillah wal ghaflatu an ta'atillah. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya Ali, walil mura'i thalathu alamatin, yutimmu ruku'ahu wa sujudahu ma'an nasi wa yunqisuhu idha salla wahdah wa yanshutu lil mar'i alladhi yusli alayhi wa yadhkurullaha fil khala'i wal mala. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya Ali, walil munafiqi thalathu alamatin, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana wa la tanfa'uhu maw'izatun, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, ya Ali, lil kafiri thalathu alamatin, bagi orang nang kafir itu ada 3 tandanya. Wahai Ali, kata beliau, bagi orang nang kafir itu ada 3 tanda. Yang pertama, asyakku fillah, orang itu ragu terhadap Allah. Ya, di dalam hati nih masih ada keraguan tentang adanya Allah. Nah, berarti orang itu masih diragukan tentang keimanannya. Dianggap orang itu kada beriman. Oleh sebab itu di dalam kitab-kitab tauhid itu kan dijelaskan bahwasanya orang-orang yang bertauhid itu adalah mengiktikadkan di dalam hati dengan iktikad nang jazm. Artinya tanpa ada keraguan tuh. Iktikad nang jazm muwafaqat dengan nang benar, muwafaqat fil haq, maksudnya mensesuai dengan nang kebenaran ma'ad dalili beserta dalil.
Nah, itu disebutlah orang itu muwahhid, orang yang bertauhid. Jadi iktikad di dalam hati yakin dulu. Kemudian iktikad nang hatinya yang yakin tadi sesuai lawan nang bujur. Nah, kadi cukup hanya sampai di situ. Tambah pulang apa? Ma'ad dalili beserta dalil. Kalau kada berdalil itu muqallid orangnya. Masih diragukan keimanan orang bagi orang nang muqallid. Artinya dia ujiannya aku percaya lawan Tuhan, yakin adanya Tuhan, dan muafakat dengan nang hak, sesuai dengan nang benar nang itu. Karena kan Tuhan hanya satu ujarnya nih dalam hatinya, yakinnya nang kayak itu. Cuma uji orang dalilnya pang napa kada kawanya nyambut dalil. Nah, ini menurut Imam As-Sanusi dan Imam Ibnul Arabi masih dianggap kufur orang itu. Kalau inya kada tahu lawan dalilnya. Nah, karena disebut dengan muqallid. Nah, karena kada boleh kita bertaklid di dalam tauhid. Nah, itu baru orang itu disebut dengan orang yang bertauhid, yakin dengan adanya Allah. Ada ragu. Nah, bukan hanya itu ya tandanya toh, yakin dengan adanya Allah. Apabila ragu berarti orang itu kada bertauhid. Ragu dengan rasulnya Allah, ya juga sama. Nah, ragu bahwasanya Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah, nah berarti orang ini masih belum beragama Islam gitu itu. Atau ragu dengan Quran misalkan, kenapa yang ada di Quran diragukannya? Artinya wah ini itu ada tafsiran hermeneutika itu nah. Itu kadang-kadang tafsir itu dapat menyesatkan orang. Artinya kada relevan lagi ujarnya Quran itu untuk sekarang. Ada yang kayak itu. Nah, bahkan makanya Quran itu ditafsirkan olehnya sesuai dengan kehendak nafsunya. Dipadahkannya ujarnya boleh wah ini itu nama bibinian mahutbah Jumat. Ada nang itu. Kenapa orang mati nang itu? Ujarnya bahari itu. Kenapa? Karena orang-orang yang mentafsirkan Quran itu hanya lalakian. Jadi seakan-akan hukum itu sekehendak lalakian. Itu ujarnya itu. Wah ini transgender sudah sama rata. Jadi boleh aja ujarnya bibinian itu nama menjadi khatib, bahkan menjadi imam bagi lalakian. Napang sembayangan di muka bibinian. Soal kalau melihat nang eta. Di muka bibinian sembayangan di belakang lalakian. Itu gara-gara apa? Pentafsiran nang salah. Keraguan lawan Tuhan itu keraguan lawan agama. Sangkanya apa? Al-Qur'an itu kada sesuai lagi lawan hukum na ada. Jadi banyak ragu terhadap Allah, ragu terhadap Nabi Allah, ragu terhadap Quran, atau ragu terhadap keadaan barzakh di dalam kubur, ragu dengan kejadian itu. Ujarnya orang itu ketika mati sudah kada lagi hidup, kada lagi dibangkit. Nah itu kufur juga orang itu. Nah itulah syak fillah, ragu terhadap Allah. Jangan sampai ada keraguan di dalam hati tentang adanya Allah. Apabila ada sedikit pun keraguan, maka orang itu masih di dalam kufur. Yang kedua, wal bughdu fi ibadillah, benci atau ada ketujuh fi ibadillah pada hamba-hamba Allah.
apalagi hamba Allah itu orang nang beribadah. Nang beribadah kada katujuknya tang ada orang bebacaan sarik, tang ada orang berkumpulan bermajlisan sarik mulanya ada katujuh itu Bang. Ini orang benar pengarangnya beracaraan misalkan kayak kita nih bulan ini kan beracaraan maulid ada katujuh dibuburakannya ujian maulid. Itu bukudu fi ibadillah hanya orang berbacaannya ada katujuh. Padahal kan kita nih di ajang-ajang maulid ini di acara-acara maulid ini itu untuk tujuannya adalah apa? Untuk mengenal kembali sejarah tentang Nabi kita, mengenal sejarah itu nang namanya dengan mengenal sejarah itu akan menumbuhkan keyakinan nang mantap kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya kada lagi ragu lo Nabi. Jadi namanya inilah apanya masa atau kesempatan kita untuk lebih mengenal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan acara-acaranya itu diisi dengan bacaan-bacaan sesuai dengan syariat. Jadi bila acaraan itu bacaan apa maulid, sirahnya tuh walaupun kita kada paham biasanya yang kalau berjanji yang ada paham artinya nampak dibai dia paham juga habsi maginya banyak nang diringkas meja habsi diringkas kalau ya nampak kisahnya dia tahu juga kisahnya. Padahal itu menjelaskan tentang sejarah daripada Nabi. Oleh sebab itu karena kada paham nang dibaca lalu diadakan ceramah nang sekira tahu tapi pulang nang baca ceramah ini lain nang dibahas Nabi napakah nang dibahas lalu sama ya udah kada paham nang dibaca maulidnya hanya pulang nang dijelaskan ceramah lain pulang tentang kisah Nabi, kisah saurang kisah perjalanan saurang misalkan. Nah itu jauh juga daripada kita hendak mengenal lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal itu suatu kewajiban bagi kita mengenal tentang perjalanan hidup daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajib itu. Di mana Nabi dilahirkan wajib tahu. Nabi lahir di Makkah aja. Kayak apa Nabi itu lahir? Cuma nang ada wajib tuh siapa bidannya antu kada sadar ya. Siapa bidannya Nabi jangan kada tahu itu sakit gitu menana. Sampai ke bidan-bidan itu. Nang penting Nabi lahir di Makkah. Nah itu wajib mengetahui. Tentang siapa bidannya wallahu alam kan kalau di dalam kitab itu bidannya Asy-Syafa. Ibunya Abdurrahman bin Auf. Nah itu namanya nang mambidani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu nang menjelaskan bahwasanya ujarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lahir dalam keadaan makhulan maktu as-surrah. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lahir dalam keadaan bersunat dan bercalak mata dan apa artinya nih tangking pusatnya sudah putus. Nah ini menandakan apa? Menandakan bahwasanya Nabi itu adalah orang yang mulia. Yuk lahir nang itu. Ini bila lahir itu bila lahir belain pada orang berarti dia mempunyai kelebihan orang tuh. Misalkan orang nih lahir begigi udah, begigi. Berarti dia mempunyai kelebihan orang itu. Apa kelebihannya? Begigi udah nyata. Begigi. Ada nang lahir ini 3 tahun hanya lahir. Imam Malik radhiyallahu anhu kan 3 tahunan. 3 tahun dalam parut. Kita lahir itu pas sekolah 3 sudah. Lahir menjadi orang besar.
Jadi bila ada kelainan waktu lahir itu, kelainan cacat lah maksudnya nih, kelainan berarti orang itu akan menjadi orang nang besar kayaknya. Ujarnya, anakku lain juga lahir. Waktu lahir lain juga nih. Di orang apa lainnya? Waktu lahir sudah bebulang kayak tuan guru. Di orang nak kayak bebulangnya. Habang, sekalian cawat umahnya sangkut di kepala. Kan ingat nama hajol waktu berenak. Kan ingat nama hajol waktu berenak kalau sangkut di kepala anak. Padahal kan anak bebulang, bulangnya mah habang. Handak juga nih kayak orang juga beli lain. Kayaknya kan ada kawan kayak itu. Itu kan sofa tadi mengisahkan punya kelainan. Nah itu sejarah waktu lahir Sidin. Cuma nang kita itu sejarah nang Sidin meninggal. Nah itu kita kedisa mendengar di dalam kitab Ar-Rahiqul Maktum karangan Syafiur Rahman Al-Mubarakfuri. Itu kalau kita tuh membaca kisah tentang wafat Sidin, itu mun orang tuh merasapi lawan kisah itu tuh, nah itu menangis baca kisahnya. Tapi kita kan di bulan Maulid ini kita kadang hendak bersedih, ya Allah, kita tuh hendak bergembira dengan menyambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma di bulan Maulid inilah juga beliau diwafatkan. Karena di bulan Zulhijjah, bulan haji itu haji wada, nang mana beliau mengerjakan haji di tahun itu. Nabi itu sekali aja haji itu. Di situ Bang, ujian Nabi, khudhu anni manasikakum. Ambillah daripada aku manasik kalian tentang haji ini. Artinya apa yang aku gawi di dalam haji ini, jadikanlah manasik kina di haji-haji kalian. Itu di haji wada. Nah, di situ Sidin khutbah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam dinan. Sekarang sudah aku sempurnakan ya Tuhan agama kalian. Nah mendengar nangka itu sahabat girang, sahabat suka mendengar Nabi bicara mana itu. Artinya apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sudah tuntung, gembira. Cuma ketika itu menangis siapa? Abu Bakar Siddiq. Ujar Abu Bakar, bila habis ini dia tugas Nabi, nah apalagi kisahnya, berarti Nabi ini akan meninggalkan lawan kita. Abu Bakar aja orang nang tuha bijaksana, nang berpikir nang itu, nang lain tidak. Nah jadi 28 atau 29 Safar imbah kejadian itu, Nabi itu mulai garing sudah. Jadi Nabi itu garingnya ke 13 hari atau 12 hari itu garing. Dari 28 Safar atau sampai 10 Rabiul Awal 11 itu banget tuh garing Sidin. Nah, jadi di 5 hari ini 5 hari sebelum Sidin wafat. Nah Sidin sudah nampak ibarat kata tuh barilaan lawan orang. Ujar Sidin, nang mana nang suah aku zalimi, nang mana suah aku pukul misalkan nih, wah inilah siapa nang aku pukul tuh nah, beles wah ini lawan aku, beles. Ada kan nang suah aku pukul aja Nabi, orang ayam sahabat di nawannya berucap, kalinya ada seipung nang angkat tangan. Ulun ya Rasulullah, ulun suah pian pukul. Puji Nabi, silahkan beles wah ini. Ya aku hendak membeles ujiannya. Wah sarikan sahabat yang lain. Kenapa nih orang hendak memukul Nabi membeles? Dilihati sekalinya Sayyidina Uqasyah. Uqasyah itu nah hendak membeles.
Ayo ujar Nabi balas di sini. Jadi ujar nang Abu Bakar, wahai Uqasyah, kada usah ikam membalas lawan Nabi. Balas lawan aku aja nah. 1000 kali ikam memukul lawan aku tahani. Asal jangan membalas lawan Nabi. Aku ujar Uqasyah kada ada urusan lawan ikam. Aku urusan ku lawan Nabi. Di Umar pulang, aku aja nah. Berapa kali ikam mukul terserah ikam. Ikam canya kada nang udah di depan Nabi udah kubunuh ikam jadi Umar kan. Tatap aja dah kon. Ujar Hasan dan Husain, wahai Uqasyah, kami ini adalah kekasihnya Rasulullah, kami adalah cucunya Rasulullah. Balas lawan kami aja, jangan membalas lawan Nabi. Nabi sudah garing, ikam pukuli ulang leh. Wahai Hasan dan Husain, ujar Uqasyah, aku kada ada urusan lawan ikam berdua, aku urusan lawan kaimu. Jadi ujar Nabi, wahai Salman, takoni bang, dengan apa aku memukul? Jadi jar Uqasyah, aku pian memukul aku dahulu ketika aku memegang akan ontak pian itu pian mahambat memukul ulun lawan cambuk. Di mana? Di belakang. Jadi ujar Nabi, wahai Salman, ambilkan cambuk di rumah. Di belakang ni Salman sambil menangis, Salman tu ambilkan cambuk. Wahai Fatimah, adakah cambuk Nabi? Ada. Bisa nampak perang kah jenak Fatimah? Ada. Tu ada hendak napa digawi di masjid. Dibawakan cambuk tadi. Nah, aja Nabi, silahkan balas. Wahai Rasulullah, ujar Uqasyah, pian dulu memukul ulun itu rahat ulun kada berbaju. Kacau juga baju pian tu. Wah, Umar ni sarik benar bang. Cuma kada kawan apa-apa. Disuruh memacul. Lalu nampak Nabi itu melepaskan atau memacul baju sidin. Nah, seberataan sahabat itu betul muah. Kada purun melihat Nabi pajang dihembet, pajang dipukul di belakang. Dia dan adiknya melihat. Ketika Nabi mengungkai belakang sidin hendak dipukul oleh Uqasyah, Uqasyah itu langsung menimbai lawan lawan cambuk itu. Langsung dikecup Uqasyah khatamun nubuwah yang ada di belakang Nabi. Imbah dikecup, nah Nabi, wahai sahabat yang lain, saksikanlah ini Uqasyah akan menjadi kawanku gini dalam surga. Wah, politik sekalinya. Kalinya Uqasyah ini mendengar Nabi itu sudah ucap, barang siapa nang kawa mengucup khatamun nubuwah yang ada di belakang ini, maka dia akan bersamaku di dalam surga. Han diingat akan Uqasyah, sahabat yang lain kada ingat, lawan momen kesempatannya pas. Lalu sabaqakal Uqasyah, itu kata-katanya tuh, telah mendahului akan engkau oleh Uqasyah. Lalu sahabat itu berebut bersalaman lawan Uqasyah. Han politik tuh ngarannya. Tapi politik nang pacang membawa ke surga. Nah itu nang ibad. Nah itu di masa Nabi anak meninggal tak? Di hari terakhir, pas di nama 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal tahun ke-11 Hijriah atau 8 Juni tahun 632 Masehi. Nah, waktu duha. Di waktu duha itu bersangatan panas. Nabi itu kada kawan apa-apa lagi. Sehingga Allah menyuruh malakal maut. Ujar Allah, wahai malakal maut, datangi kekasihku Muhammad. Minta izin masuk, lalu cabutlah nyawanya. Bila inya kada mengizinakan, jangan dicabut. Boleh ikam. Itu apa namanya? Allah mengaturakan nangga itu. Babila lawan kekasih nangga itu. Bila inya, kami minta izin dulu bila nama jabut nyawa tu. Bila Muhammad tu kada mengizinakan lawan ikam boleh. Jangan ditosakan. Iya. Dan ikam harus berpakaian nang sopan.
Jadi malakal maut itu turun, diperintahkan oleh Allah pada hari itu memakai pakaian nang sopan, berpakaian nang kayak pakaian dinas bang. Imbahnya mengantuk kelawang, tok tok tok, assalamualaikum. Jadi Fatimah, siapa? Bolehkah aku masuk? Jadi Fatimah, Rasulullah gering. Lalu Rasulullah itu berhiau, wahai Fatimah, siapa di lawang? Kada tahu juga, wahai abah, siapa di lawang tu nah? Ulangnya hendak masuk. Ujar Nabi, tahu laikam siapa? Kada tahu bang. Nah itu ngarannya malakal maut Fatimah. Inya datang ke sini, suruhnya masuk. Nah, lalu disuruh oleh Fatimah masuk. Fatimah ini udah menggitir orangnya. Balik datang malakal maut, napa lagi kisahnya lu pacang bematian gitu. Jadi pas masuk ujar malakal maut, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi Nabi, ikam datang ke sini hendak ziarah kah? Kalau nakoni aku garing atau hendak mencabut nyawaku? Oh, takoni Nabi ini gitu. Jadi ujar malakal maut, ulun ni datang ke sini pertama dulu hendak ziarah. Beli pertama itu ada yang kedua. Pertama dulu hendak ziarah, yang kedua hendak mencabut nyawa. Nah, itu pun amun pian izinakan. Apabila kada pian izinakan ulun mencabutnya, ulun bulik. Anak itu toh lawan kekasih daripada kekasih Allah. Sawat seorang lain kekasih Allah ini datang malakal maut, nabang dek. Di hutan misalkan, assalamualaikum, siapa pian malakal maut? Bah, kada berjejak di tanah lagi sakali. Bepadeh nang kayak itu, betamuan malakal maut. Akhirnya apa? Mana Jibril ujar Nabi? Jibril mana? Jibril ada di langit dunia. Jibril kada turun karena kada purun panjang malihat. Iya kan Jibril dulu. Datang Jibril, turun. Ujar Nabi, wahai Jibril, tahukah kamu bahwasanya aku hari ini akan dicabut nyawa? Tahu ya Rasulullah. Cuma ya tadi aku kada turun. Kada pun melihat pian merasakan sakaratul maut. Lalu ditanya Nabi, bagaimana tentang Nabi, tentang sidin nih, kayak apa kina aku sudah aku meninggal, kayak apa umatku? Jadi ujar Jibril, Allah sudah memberikan kepada umatmu bahwasanya haram surga itu dimasuki oleh umat-umat nang lain sebelum umat kamu masuk. Nah ujar Nabi, bahagia Nabi nang itu. Ujar Nabi, ayo lagi. Pas di waktu duha itulah dicabut oleh malakal maut. Nah itu Nabi kita tak. Imbah meninggal di hari duha, di hari Senin itu, kada langsung dikubur kada. Orang-orang ini tumpul. Siapa nang pacang mengganti lawan Nabi. Jadi pemilihannya itu tuh sampai di hari Selasa. Di hari Selasa hanya dibaiatlah Abu Bakar sebagai pengganti daripada pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah imbah nang hari Selasa itu diputuskan, akhirnya hanya ditentukan siapa nama mandi, siapa nang kainnya dari mana geus mangkafani. Imbahnya pulang ketika mensembahyangkan buhan malaikat dulu nang sembahyang, hanyar buhan keluarga, hanyar buhan nang masyarakat umum. Itu pun sembahyangnya kada berjemaah, surang-surangan. Kenapa? Karena sabarataan orang hendak mengambil berkah lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tabarruk sahabat tuh lawan Nabi sudah dari itu. Jadi sampai itu tuntungnya itu sampai malam Rabu. Nah di malam Rabu itulah hanya dikuburakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Senin tuh Nabi itu 13 hari Nabi itu gering merasakan sebelum beliau wafat. Nah dipikirkan siapa? Umat aja yang dipikirkan. Nah itu di dalam kitab
Rahiqul Maktum. Nah, itu ada di situ kisahnya. Momen daripada bulan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulid itu bukan hanya lahir Nabi, hijrah Nabi pun di Maulid 12 Rabiul Awal. Kemudian wafat Nabi pun di 12 Rabiul Awal. Oleh sebab itu sebagian orang apabila baca Maulid itu kadang-kadang dibaca juga doa haul. Nah, kadang-kadang ada nang kayak itu orang sepale. Nah, itu di bulan Maulid. Kemudian yang ketiga, wal ghaflatu an ta'atillah. Yang ketiga, tanda daripada orang itu kufur adalah ghaflah, lupa, an ta'atillah, daripada taat kepada Allah. Lalai artinya. Lalai mengerjakan sholat, lalai mengerjakan puasa, lalai mengerjakan zakat, lalai terhadap taat kepada Allah, ditinggalkannya sama sekali. Lupa bahwasanya dia hidup ini adalah untuk beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, supaya inya nang beribadah. Kemana kembalinya manfaat ibadah itu? Kepada inya seorang. Itu ada manfaat untuk Allah, ada. Kalau Allah Ta'ala mengambil manfaat daripada sesuatu yang diciptakan, kada. Nah, maksudnya liya'budun itu supaya engkau menjadi hamba yang beribadah kepada Allah. Manfaat daripada sifat hamba yang beribadah kepada Allah kembali kepada hamba tersebut, bukan kembali manfaatnya kepada Allah. Artinya apa? Allah kadang mengambil manfaat dari barang apa yang dia perbuat. Nah, liya'budun itu. Ini kita sebagai hamba, berarti kita diciptakan hanya untuk beribadah. Ayo berusaha, usaha itu ibadah juga. Usaha itu ibadah juga. Kalau kita niatakan untuk ibadah kepada Allah, untuk membantu ibadah kepada Allah. Sering kita katakan bila berusaha itu niatnya untuk menghidupi keluarga, supaya keluarga ini jangan sampai meminta-minta orang lain, mencukupi nafkah keluarga. Itu semua yang apa kita kerjakan menjadi nilai ibadah di sisi Allah. Lihat kayak orang begawi, jatuhnya begawi siang malam, kada karuan lagi kesan ibadah. Kalau inya berniat kerjanya, gawiannya itu untuk ibadah kepada Allah, maka sehariannya begawi nang kayak itu ibadah terus namanya. Karena kalau dihiri itu artinya nang menjadikan semua itu adalah niat di dalam hati, tergantung niat nang apa nang ada di dalam hatinya. Innamal a'malu binniyat. Nah, jadi perbaikilah niat. Kadang-kadang niat itu lebih baik daripada gawiannya. Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk orang nang ahli niat nang baik, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ampunan dari Allah al-hadiyin yang alim wa anadin salat jami'a syamil fi din dunya wal akhirah bisirin nabi wa nabi sirrul fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin ya Allah karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim qulubana wa sallim dana wa sallim i'tiqadina wa sallim jami'an muslimin wa muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi.